am ddod. Wel, yn gyntaf, be dwi'n meddwl wrth Aliwns yma? Wel, mae'n rhaid mi ddeud yn rhannol nes I ddewis y gair Aliwns achos bod o'n dechrau efo A, ond o'n eisiau i'r teitl fod yn llawn o eiriad yn dechrau efo A achos oedd hwnna'n swnio'n eitha neis. Ond dwi hefyd yn meddwl Aliwns neu aliens neu bod arallfydol yn y syniad yn yr ystyr llythrennol yma o, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin gobeithio. Hynny di, dwi'n mynd I... pan dwi'n cael llais nôl. Dwi'n mynd I sôn heddiw arbrofion lle dwi'n gofyn I bobl ddod mewn i'r labordy, cyfnodion, a chwarae gemau lle maen nhw'n estus mai aliens ydyn nhw ac yn dysgu ac yn defnyddio ieithoedd artiffisial, ieithoedd arallfydol fel ni'n galw nhw yn yr arbrofion yma. A dyma enghraifft fam ar y sgrin o un o'r pethau dwi'n mynd I sôn amdano fo nes blaen. Ond pam dwi'n neud rhywbeth mor od â hyn? Wel, y nod ydy mod i'n gallu defnyddio'r arbrofion yma mwyn taflu doleuni ar newid ac amrywiad iaith. Be dwi'n meddwl am amrywiad iaith? Wel, dwi'n siŵr faint o bobl yn y lleidfa sy'n ieithyddion, ond i'r rai sydd ddim, dyn ni gyd yn gyfarwydd ag amrywiad iaith, pa bynnag iaith ni'n siarad. Yn Nghymru, falle ni'n gyfarwydd ag enghreifftiau fel ydych chi'n deud 2 grwpan neu 2 grwpan. A dyma fap o 90au yn dangos, wel, mae'r map yn newydd, ond map o ddata o'r 90au yn dangos dosbarthiad 2 grwpan, 2 grwpan ac yn y blaen o gwmpas Cymru. Gyda llaw, os ydych chi eisiau gweld mwy o fapiau fel hyn, dwi'n awgrymu chi fynd ar y drydar a chwilio am y trydar ieitheg sydd yn cyflwyno lot fawr o fapiau diddorol fel hyn. Mae hyn, wrth gwrs, yn wir hefyd am ynganiad. Dyma y map am, cwestiwn ydych chi'n deud, gwyllt neu gwyllt. Jyst I atgoffa chi bod yna fwy amrywiad iaith yng Nghymru na gogledd Medfyn y De. Dyma'r map am yr afain neu'r efain, hynny ydy ydych chi'n deud y gath fach neu'r geth fech. Ac, wrth gwrs, ffefryn pawb, be ydych chi'n galw'r hylif yma? Ydych chi'n galw o'n llefrith, neu'n llaeth, neu'n low-fat almond extraction, juice buwch. Dwi'n siŵr yn union pwy naeth y map yma, dwi'n ffindio fo'n ddoniol. Ond yn mynd yn ôl at fap ychydig llai gwirionella, sut mae pobl yn cael y data I wneud mapio fel hyn? Wel, maen nhw'n dod, wrth gwrs, o waith caled gan ieithyddion sy'n mynd allan ac yn casglu data trwy siarad â phobl, trwy recordio nhw, yn siarad mewn sgwrsiau anffurfiol, neu falle'n darllen geiriau oddi ar y rhestr, a phethau felly. Mae mapio fel hyn, mae data fel hyn yn dibynnu ar ieithyddion yn neud y gwaith caled o gael iaith naturiol gan bobl go iawn yn y byd go iawn. Ond weithio falle, dyma graidd y maes amrywiad newid iaith. Dyma beth ni angen. Unna ni'n mynd allan cael y data o bobl sy'n bod wan, neu ni'n edrych mewn cwpra data naturiol yn fanna. Ond efallai weithiau, sy'n ni'n hoffi wneud arbrofion. A wrth gwrs yn gallu wneud arbrofion yn y maes ieithyddiaeth. Ond mae yna bethau sydd anodd I wneud os ni eisiau astudio newid iaith ac edrych ar ddata go iawn, o iaith go iawn. Dyn ni ddim, enghraifft, yn gallu symud pobl o gwmpas y map, symud pobl o fama I fama, newid pwy sy'n cyfathrebu a phwy ac yn y blaen. A wedyn gweld sut mae'r iaith yn newid wan. A wedyn troi pethau nôl a gweld eto sut mae'r iaith yn newid os ni'n newid pethau. Dyn ni ddim yn gallu gwneud hynny'n hawdd. Mae pobl yn y maes wedi sôn am hyn ers amser eitha hir. Dyma'r enghraifft un o ffigurau mwyaf blaenllawr maes, Bill LeBeau, yn deud yn 70au,
the fundamental methodological fact that historical linguists have to face is that they have no control over their data. Dyma'r diweddar Tony Crock yn deud rhywbeth tebyg yn yr 80au. A central methodological problem with historical studies is that we cannot perform experiments to broaden the range of facts available for analysis, to compensate for sampling biases in the preservation of data, or to test the validity of hypotheses. We cannot perform experiments. Ni ddim yn gallu neud arbrofion. A dyma Sir Thomason yn deud rhywbeth tebyg yn y 90au. In most areas of historical linguistics, the main difficulty with experiments is the time required for conducting one. There is no analog of the biologist's beloved Drosophila. The only relevant generations are human ones. We have to wait several hundred years to see the final outcome of a particular complex set of linguistic changes. Wrth sôn am y Drosophila, wrth gwrs, mae hi'n gyfeirio at y pryfyn ffrwytha, sy'n cael ei ddefnyddio gan fiologyddion mwyn astudio ysblygiad biolegol yn y labordy. Y syniad ydy, wel, y ffaith ydy bod pryfyn ffrwytha yma yn gynhedlu yn eitha cyflym, a mae hynny'n galluogi ni I astudio ysblygiad yn digwydd yn eitha cyflym o'n blaenau ni. Ond, fel mae'n deud, does y ddim Drosophila ieithyddol. Ac yn 2007, dyma Dave Richardson deud yr un peth, you can't do experiments. Ond, 3 blynedd yn diweddarach, dyma lwyth o arbrofion yn ymddangos yn y llynyddiaeth, yn ymwneud ag arbrofion yn y maes esblygiad iaith. A deud y gwir, naeth hynny ddechrau digwydd cyn iddo. A dwi ddim yn dyfynnu'r bobl yma mwyn tynnu hwyl am eu pennau nhw. Dwi'n meddwl bod nhw'n resymol iawn. Mae hyn yn... Be maen nhw'n dweud, mae hyn yn neud lot fawr o synwyr. Ond heddiw, dwi eisiau perswadio chi bod na ffasiwn beth dros Drosophila ieithyddol. Dio ddim yn edrych fel hyn. Mae'n edrych efallai chydig bach yn dybycach I hyn. A dwi'n mynd I roi 2 enghraifft I chi o arbrofion dwi wedi gwneud yn y maes yma. A dwi'n mynd I ddechrau efo'r arbrawf cyntaf nes I yn y maes yma, o'r fath yma. Con I isio astudio ymddangosiad amrywiad iaith. Hynny di, oedd yr arbrawf yma yn dechrau efo'r cwestiwn, sy'n gwestiwn mae pobl yn aml yn gofyn, o ble mae amrywiad ieithyddol yn dod? Pam mae yna bobl sy'n deud llefrith yn ogledd y gogledd, ta bod pobl eraill, pobl resymol yn llefydd fel dod allan yn deud pethau fel llaeth. Pam mae hyn yn digwydd? Wel, I ddechrau, mae'n rhaid I gofio bod amrywiad iaith yn cael I defnyddio I nodi hunaniaeth. A dyma enghraifft tafod mewn boch gan Dr Cymraeg a drydan. Hynny di, falla bod y ffaith yma bod pobl yn teimlo bod y pethau maen nhw'n I ddeud yn cyfeirio at cyfleu I hunaniaeth yn cyfrannu I newid iaith, at amrywiad iaith. Dewch I feddwl efallai am bobl ifanc yn ymwahanu o bobl hyn yn ei iaith. Falle bod hyn yn chwarae ran mawr yn newid iaith. Ac wrth gwrs, mae yna dystiolaeth am hyn yn y llynediaeth. Dyma erthygl enwog iawn gan Bill Lebow o'r 60au cynnar yn sôn am newid iaith ar Ynys Martha's Vineyard wedi sbarduno gan hunaniaeth gymdeithasol. Ond os dyn ni'n edrych chydig bach yn bellach yn y llynediaeth, hwn mae'r erthygl yma'n cael ei ddyfynu'n aml iawn. Mae yna hefyd erthyglau eraill yn pwysleisio amherthnasedd hunaniaeth yn y broses o ffurfio tafodieithoedd newydd. Dyma Peter Trudell yn dweud nad ydy hunaniaeth personol yn bwysig o gwbl I hyn. A dyma Bill Lebow nes mlaen, 2001 yn dweud, well, as always, it's good practice to consider first the simpler and more mechanical view that social structure affects linguistic output through changes in the frequency of interaction. Hynny di, amlder rhwngweithiad. Dyn ni gyd yn
cyfathrebu mwy o rai pobl a gyfer pobl eraill. A mae'n debyg bod hyn hefyd yn cyfrannu at amrywiad iaith. Os di newid yn deudwyr y cefndir a'r hap, mae hyn yn mynd dros amser i arweinio dafodieithoedd newydd. Ond yn y byd go iawn, mae'r ffactor yma wedi cydplethu. Mae'n anodd iawn i gwahanu nhw. Felly sy'n braf efallai os ni'n gallu gwneud arbrawf i wneud hyn. A dyna be ni eisiau gwneud hefyd. A dyna be nes i, dyna be dwi'n mynd i gyflwyno chi. Cwestiwn mawr tu'n ôl i'r arbrawf yma oedd, wel, allan ni wneud i dafodieithoedd newydd yn ffurfiol y labodi mewn iaith artiffisial? A allan ni? A fasa hynny'n digwydd ar sail hunaniaeth gymdeithasol, neu ar sail amlder rhanweithiau, neu falle ar ddau. Felly, gowch chi ddarllen yma am yr arbrofion yma. Os ydych chi eisiau, mae papurau yn wefan ni. Oedd yr arbrawf yn gweithio fel hyn. Nes i ofyn i grwpiau o 4 o bobl ddod mewn, hynny di o'n i'n gofyn y bobl ddod mewn, o'n i'n ffurfio grwpio o 4. Roedd pob un o'r cyfranodion yma yn eistedd mewn cwbl ar ei ben ei hun. Heb allu gweld na chlywed y lleill, ond o'n nhw'n gallu cyfathrebu efo'r lleill trwy gyfrifiaduron. Ac o'n nhw'n mynd i chwarae gêm lle o'n nhw'n mynd i gyd-ymdrafod a masnachu am nwyddau. Ond oedd rhaid iddyn nhw wneud hyn trwy gyfrwng iaith arallfydol. Ond nhw ar y blaned arallfydol yn defnyddio iaith arallfydol. Dyma'r iaith. Gobeithio nhw'ch chi astudio'r iaith am hynny bach, os fydd na brawf mewn eiliad. Wel, dyna enghraifft o'r ieithoedd, nes i newid y ieithoedd rhwng y sesiwn yna. A syniad oedd, fel dwedes i, bod cyfranodion yma mynd i cyd-ymdrafod i fasnachu am y nwyddau yma sydd ar chwith y sgrin. A oedd y gêm yn cynnwys nifer o rowndiau, ac ym mhob rownd, oedd pob cyfrannog yn cael ei partneri efo un o'r lleill. Roedd y ddau arall yn cael ei partneri efo'i gilydd. A wedyn oedd y rownd yn gorffen, a oedd y rownd arall, falle efo partner newydd. Falle efo un partner, falle efo un newydd. A nhw'n teipio yn ei rysion fel hyn, Sagrudi. Ie, hala iori na loco halwja. Dyma'r prawf. Falle bod chi'n cofio be mae hyn yn meddwl. A mae'n meddwl, helo, oes gennych chi ddŵr? A syniad oedd bod nhw'n gallu basnachu fel hyn am y nwyddau. Wel, mewn un fersiwn o gêm, oedd y ddau dîm. A ddadeuol bod popeth o'ch chi'n rhoi i berson arall yn werth dwbl iddyn nhw. Ac yn y fersiwn o gêm lle oedd na 2 dîm, oedd rhaid cadw'r pwyntiau yn eich tîm chi. O'ch chi'n ennill os oedd gen eich tîm chi mwy o bwyntiau, mwy o nwyddau na tîm arall yn y diwedd. Felly oedd yn gwneud synwyr i roi pethau i'ch teammate, ond dim i'r lleill. Y broblem oedd, do'ch chi ddim yn gwybod, a oedd y person o'ch chi wedi partneri efo chi, a oedd hwnnw ar eich tîm chi neu ddim. Oedd rhaid gweithio hyn allan. Felly, oedd hyn i fod i greu rhyw fath o bwysau i nodi hunaniaeth tîm yn y gêm. Oedd yna fersiwn arall, lle oedd yna dim ond un tîm, felly falle oedd yna hunaniaeth tîm yn bodoli, ond oedd hyn ddim yn bwysig iawn i'r gêm. Doedd ddim angen nodi hunaniaeth tîm mewn gwrthgyferbyniad â'r tîm arall. A nes i hefyd amrywio faint mor aml oedd pawb yn cyfathrebu a phawb arall, cael ei partneri a phawb arall. Mewn un fersiwn o'r gêm, oedd pawb yn cael ei partneri efo pawb arall mor aml a'i gilydd. Mewn fersiwn arall o'r gêm, oedd yna un person o'ch chi'n cael eich partneri efo nhw hanner yr amser, 50% o'r amser. A gweddill, wel, 25% i bob un, felly. Hanner 50% o'r amser, a chwarter o'r amser efo
hwnnw, chwarter amser am efo hwnnw, ac yn y blaen. Dyma'r syniad, oedd na, o chi'n cyfathrebu mwy o un person na'r lleill. Hyn yn hefyd yn digwydd yn y gyflodau eraill. Felly, mae'n meddwl bod yna 4 o gyflodau arbrofol yn yr arbrof. Un fel hyn, efo hunaniaeth o bwys, ac amlder uchel efo un person, ac un efo amlder isel ac yn y blaen. Felly, beth ddigwyddodd i'r iaith? Wel, dyma'r iaith, fel ydych chi'n cofio. Ac mi wnaeth amrywiadau ymddangos ynddi. O bryd i'w gilydd, bydda rhywun yn anghofio gair efallai fel yma. Wnaeth hyn ddim digwydd yn aml iawn. Hyd yn oed yn anamlach, oedd rhywun falla yn anghofio gair ac yn creu gair newydd. Rwy'ch yma ar y gair am na, tifw. Wnaeth un o'r chwaraewyr anghofio y gair tifw a roi noti yn ei le. Oedd falle'n twyllo chydig bach, doedd nhw ddim i fod i ddefnyddio geiriau Saesneg. A wnaeth y rhan fwy ohonyn nhw ddim. Anaml iawn ddigwyddodd hyn. Yn amlach, oedd yna bobl falle'n hanner anghofio, yn camdeipio, camgofio geiriau, fel gloni a nise, am ganoni a nesi. Ac oedd hyn yn arwain at amrywiad yn yr iaith. At oedd yna amrywiolion newydd yn bodoli wan yn yr iaith. A ni'n gallu edrych felly ar ei. A gweld faint mor debyg oedd pob cyfrannog at y cyfranogion eraill. Ond ni'n gallu gweld yr enghraifft, oedd yna sefyllfa chydig bach fel hyn, lle oedd un cyfrannog yn defnyddio'r un amrywiolion ar llall. Oedd yn cyfathrebu yn nhw yn amlach ar lleill. Ac oedd rhain lawr yma falla yn defnyddio'r cyfranolion, amrywiolion eraill. Oedd yna bethau fel hyn yn digwydd. A wedyn, o'n i'n gallu mesur faint mor agos, faint mor debyg oedd pawb at ei gilydd. A mesur oedd yna fath beth a thafodieithoedd felly wedi ymddangos yn yr iaith. A mi ddigwyddodd hyn mewn un cyflwr yn unig. Mi ddigwyddodd hyn hynny di i raddau arwyddocaol strategol mewn un cyflwr. A mae'n debyg y gallwch chi ddyfalu pa gyflwr yr un yma. Hynny di, yn y cyflwr lle oedd hunaniaeth yn chwarae rhan, oeddech chi hefyd yn cyfathrebu yn fwy o un person na'r lleill. Mi oedd yna duedd arwyddocaol i dafodieithoedd newydd amdangos. Felly dwi'n meddwl bod hynny'n eitha cwl, ond yna'n osod tafodieithoedd, yn ymwneud bod dim yn iaith artiffisial. O'n i'n meddwl, beth bynnag oedd hyn yn cwl. A mi ddigwyddodd hyn fel ymateb i amlder rhyngweithiau uchel a phwysau i nodi hunaniaeth. Y ddau beth, pethau dyn ni ddim yn aml iawn yn gallu i gwahanu nhw yn y byd go iawn, ond ni'n gallu gwahanu yn y lyfodi. A ychwanegu, nid oedd y naill bwyth na llall yn ddigon ar ei ben ei hun oedd yn ddigonol. Dwi'n meddwl gyda llaw y bysa un ohonyn nhw falla yn ddigon dros amser. Ond yn yr amser oedd gen nhw, yn y lyfodi, dim ond efo'i gilydd, ond nhw'n gweithio i greu i arwain at dafodieithoedd newydd. Falle bod hyn falle di cyflymu'r broses, neu falle bod angen y ddau ar ar ôl. A dwi hefyd eisiau ychwanegu, achos dwi'n meddwl bod hyn eitha cwl hefyd, bod mynydeuon cymdeithasol felly yn gallu cael eu creu yn hynod o gyflym. A enghraifft, pan dwi'n sôn am mynydeuon, dwi'n meddwl mynydau fel nise yn pwyntio at, yn mynydeo un o'r tima. Geiriau, ffurfiau, amrywiolion ar eiriau yn dechrau chwarae rôl lle maen nhw'n pwyntio at rhywbeth cymdeithasol. A mae'n ymddangos bod hyn yn gallu digwydd yn hynod o gyflym. Dyma arbrawf lle daeth pobl i mewn, doedd ddim yn nabod ei gilydd, doedd erioed
di gweld na chlywed am yr iaith ar y ffrydol yma o'r blaen. A mi wnaeth nhw greu mynediad cymdeithasol ynddi, efo pobl dyn nhw ddim yn nabod dros llai na awr yn y labodi. A dwi'n meddwl bod hynny'n ddiddorol iawn. A dwi'n meddwl bod hynny'n rhoi gobaith i ni, bod ni'n gallu defnyddio dulliau fel hyn i astudio newidiad. A mae yna, wrth gwrs, lot fawr o arbrofion eraill sy'n rhoi gobaith tebyg. OK, wel, chydig ar ôl i mi gyhoeddi'r gwaith yma, mi ddechreuais i swydd yma ym Prifysgol Pennsylvania, a sôn am y gwaith yma, a ges i ymateb, well, hey Gareth, you and Betsy should talk. A dyma'r Betsy Sneller, sydd bellach yn ddarlithydd, yn athro yn Ymchwil, athrawes Ymchwil, falle, yn Michigan State University. Adeg hynny, oedd hi'n astudio at ei doethuriaeth hi yma yn Philadelphia, Prifysgol Pennsylvania. A mi oedd Betsy wedi gwneud prosiect i ddosbarth yma yn yr adran. Oedd yn eitha diddorol. A mi wnaeth hyn arwain at yr ail arbrawf dwi'n mynd i sôn amdano fo heddiw, sy'n ymwneud â lledaeniad amrywiol. Felly, oedd Betsy wedi mynd allan i ardal o Philadelphia enw Gray's Ferry. Dyma Gray's Ferry ar y map fama. Mae'r brifysgol lyfama, digwydd. A dwi'n byw ar fama dy'r llaws, dych chi yn Philadelphia, dych chi dod draw am baned o de. A felly mae Gray's Ferry yng nghanol y ddinas, yn dweud y gwir, mwy na lai. Ac mae hyn yn mynd i fod yn bwysig. Mae yna gyfartaledd tebyg o bobl fion a phobl wynion, mwy na lai tebyg yn yr ardal yma. Ond yn anffodus iawn, mae yna hanes o arwahaniad hiliol. Hynny di, os ydych chi'n mynd i stryd ar Gray's Ferry, neu os mae hyn wedi newid i raddau, ond 2013 dwi'n meddwl oedd hyn. Os ydych chi'n mynd i stryd yn Gray's Ferry, oedd yna bobl ddion yn byw yna, neu bobl wynion, dim lot o gymysgu. A oedd yna hanes o densiwn eitha drwg yn digwydd. Ac ar y bloc dan sylw, lle aeth Betsy, oedd y stryd lle aeth hi. Oedd hyn yn y stryd o bobl wynion, a bobl eitha tlawd. Incwm yn llai adeg hynny'n tua 8,000 o bunna y flwyddyn. Ac roedd yna lot o broblemau sydd yn aml iawn yn cyd-fynd â thloti. Enghraifft, lefelau uchel o ddibyniaeth a graffuria. A hefyd, roedd lot o'r dynion ifanc yn ymwedig yn perthyn i gangiau ac yn troseddu. Ac mi wnaeth Betsy fynd allan a chynnal cyfweliadau efo casgliad o bobl ar y stryd yma, a recordio nhw. A mi sylwodd hi ar rhywbeth odd. Os ydych chi'n gwrando ar y dynion, dim ond y dynion, a pob un ohonyn nhw ond un. Mae hyn yn sampl eitha bach, mae'n dweud. Ond pob un o dynion ond un, a dim ond merched, os ydych chi'n gwrando arnyn nhw, os ydych chi'n clywed bod nhw'n gwneud rhywbeth ar nhw yn Saesneg, TH fronting, blaenu eth neu blaenu TH. A ni'n gyfarwydd â hyn ym Mhrydain, yn hyd-destun llefydd fel Llundain neu Glasgow. Hynny di pobl yn deud pethau fel bath, eisiau have a bath. Na, eisiau both have a bath. A th ma yn lle th. Ethnic, both, bath. Ym Mhrydain, mae hyn yn nodwedd ranbarthol, fedri i dweud. Dych chi'n clywed o'n mwy nag un lle yn Lloegr yn enwedig, a hefyd yr Alban. Ond yn America, di hyn ddim yn wir. Yn America, mae blaenu TH, blaenu eth, yn cael i gysylltu yn fwy na phopeth a phobl ddion. Hynny di, mae hyn yn nodwedd o iaith o Saesneg Afro-Americanaidd.
A ni'n gwybod bod hyn yn wir o bobl fi yn Philadelphia hefyd. Ond dyma'r tro cyntaf dwi'n meddwl i rywun sylwi ar hyn yn iaith, mewn iaith pobl wynio yn America. Sydd yn ddiddorol. A fel arfer, mae'n ymddangos bod hyn wedi, y nodwedd yma wedi mabwysiadu o iaith Afro-Americanaidd. A fel arfer, pan mae pethau fel hyn yn digwydd, mae'n digwydd oherwydd bod yna agweddaeth positif ar ran y bobl sy'n mabwysiadu'r nodwedd at bobl Afro-Americanaidd. Oedd Betsy Sneller yn gallu edrych ar, neu rando ar y cyfweliadau, a mesur hyn i ryw radda. Hynny di, oedd y bobl mae i gyd yn sôn am hanes yr ardal, hanes Trace Ferry, a nhw'n sôn yn aml iawn am Hil, yn sôn yn aml iawn am yr hanes o densiwn i tembladau nhw tuag at bobl ddion. Ac oedd hyn chydig bach yn od, mae'n dod allan, achos mi ddaeth o hyd i berthynas bositif rhwng defnydd y nodwedd ac agweddau ymosodol, agweddau negyddol tuag at I gymdogion dion. Hynny di, doedd y dynion ifanc yma ddim yn teimlo'n arbennig o bositif tuag at bobl dion, ond nhw'n teimlo'n eitha ymosodol yn aml, yn anffodus. Ond, oedd yna berthynas bositif rhwng hynny, a nodwedd yma yn eu iaith nhw, oedd yn dod o iaith bobl ddion. A mae'n ymddangos beth yn digwydd oedd, wel, dyma edlydhad Betsy am hyn, edlydhad posib, wnaeth I awgrymu, bod y nodwedd hon wedi cael I mabwysiadu, nid oherwydd I chysylltiad â'r Americanwyr Africanaidd, ond oherwydd cysylltiad â stereotype o Americanwyr Africanaidd, yn enwedig gyda dynion ifanc, eu bod nhw'n wydyn, neu'n galad, neu'n boedd caled, neu falle'n brydlus. A dyn ni yn gyfarwydd, fi'n meddwl, ar stereotype yma, a dyn ni yn gwybod hefyd bod y stereotype yma wedi arwain ar ganlyniadau erchyll, ganlyniadau ofnadwy iawn. Yn Trace Ferry, mae'n ymddangos bod hyn wedi effeithio ar sut oedd y bobl yma yn dehongli yr iaith. I iaith nhw. A do'n ni siarad am hyn yn hyd-destun graddau o fynegeio. A na I ydledo beth dwi'n meddwl am hyn. Hynny di, wedi sôn am fynegeion yn barod. Yw nodwedd ieithyddol sy'n pwyntio at yn mynegeio rhywbeth cymdeithasol. Fel arwyddnod o fod yn Americanwyr Africanaidd, mae blaenu iaith, mae'n arwyddnod fallaf o ddod o Lundain neu Glasgow. Mae blaenu iaith yn America, fel arwyddnod o fod yn Americanwyr Africanaidd, yn fynegau gradd gyntaf. Hynny di, mae'n cael ei gysylltu ar aelodaeth grŵp o bobl sy'n defnyddio'r nodwedd yma. Grŵp benodol wedi fel bobl fiol. Ond fel arwyddnod o wydnwch, mae yna gam arall wedi. Mae wedi cael ei ail gysylltu a stereotype o bobl fiol. A felly mae hyn yn bynedau uwchradd neu eilradd. Rhywbeth sydd wedi, nodwedd sydd wedi ei gysylltu â nodweddion personoliaeth ella. Sydd falle'n haws I, mae hyn falle'n haws I fabwysiadu. Achos mae'n anodd iawn os ydych chi'n wedi os ydych chi'n teimlo'n gyflym bobl ddion I fabwysiadu rhywbeth sy'n gysylltiedig yn uniongyrchol â phobl ddion. Ond os ydyn cael ei chysylltu, sydd nodwedd yn cael ei chysylltu a stereotype o wydnwch efallai, wel, mae pawb yn gallu meddwl am ei hun yn wydn efallai, yn enwedig yn y gymdeithas yma. A falle bod hynny'n gwneud pethau'n haws I fabwysiadu, nodwedd yn haws I mabwysiadu. A mae hefyd, a ni gofio bod wydnwch yn gymdeithasol arwyddocaol i'r dynion ifanc yma sy'n perthyn I gangs ac yn droseddu ac yn cwffio ar y stryd. A damcaniaeth ydy, wel, os ydy nodwedd ymddwyn fel mynedau uwchradd fel hyn,
dylid i mabwysiadu yn haws yn y mynedau gradd cyntaf. Dyna'r syniad. A felly, wnaeth ni arbrawf I testio hyn. Nath arbrawf gweithio yn debyg i'r un gyntaf, wnaeth I sôn amdano fo, grwpio 4 o bobl, ond to ma, oedd y ddwy rywogaeth o aliens, o dwy rywogaeth arallfydol, y Weavers a'r Burls. Fel arfer dwi'n gofyn y bobl ddeud, pryn di'r rywogaeth wydnach, mae pawb bob amser yn ateb yr un peth. Maen nhw'n dweud y Burls, a di hynny ddim yn gamgymeriad, di hynny ddim yn ddamwain. Burls oedd y rywogaeth wydnach, a wnaethon ni defnyddio enwa, y lluniau, a hefyd sôn amdano fel aliens oedd ychydig bach wydnach na'r Weavers. Ac oedd na 2 o'r cyfnodion yn chwarae rôl Burls a lleill yn chwarae rôl Weavers. Cyfathrebu efo'i gilydd yn yr iaith arallfydol. Dyma'r iaith. Tro ma, oedd na amrywiad. Fel ydych chi'n gweld, oedd na B mewn un o'r tafodiaethau sy'n di gwrthbwyso wrth ond yna, achos yma, mae B yn hyfodiaeth y Burls yn cyfateb I F yn hyfodiaeth y Weavers. A con nhw'n chwarae gêm, gan dipio negesion, fel o'r blaen yn yr iaith yma. Ond to, oedd yna chydig bach o wahaniaeth. Yn gyntaf, doedd ddim teams o'ch chiarach pen o'ch hunan. Yn ail, o'ch chi'n gweld yr alien, o'ch chi'n cyfathrebu am nhw. Ac yn drydydd, o'n nhw'n cael cwffio am nwyddau. Yn yr iaith, wrth gwrs. Dim go iawn. Diolch beth. Felly, be oedd pwynt yr arbrawf? Wel, wnaethon ni amrywio un peth yn hyfeiriadau'r Weavers. Nath ni sôn yn gyntaf I bawb, i'r Weavers gyd, am bod na amrywiad iaith yn bod, a chreu stereotypes yn bod, o deud rhywbeth wrth mwy am sut oedd y Burls yn siarad. Yn y cyflwr Burl Talk, dwedon ni, but Burls tend to use B instead of F in words. Yn y cyflwr arall, cyflwr Tough Talk, dwedon ni bod tougher aliens tend to use B instead of F in words. Oedd hynny gyd, wrth gwrs, yn wir yn y ddau gyflwr. Ond o'n eisiau creu rhyw fath o fynegau mhob cyflwr oedd chydig bach wahanol. Mynegau gradd gyntaf yn y cyflwr Burl Talk a mynegau uwchradd yn y cyflwr Tough Talk. A radfynediad oedd a bydda'r Weavers yn mabwysiadu cyseiniad y Burls. A sy'n nhw'n wneud hyn I raddau helaethach yn y cyflwr yma, cyflwr Tough Talk, nag yn y cyflwr arall. Wel, be ddigwyddodd? Dyma'r graff, a dwi'n mynd I ddangos I chi gyfartaledd defnydd ar y chelyn Y. A dwi wedi torri'r data I fyny yn dibynnu ar y cyd-strwtsiwr. A mae hyn I gyd gyda'r llaw yn iaith y Weavers. Dwi'n mynd I sôn am sut oedd y Burls yn siarad, ddim amser am hynny. Ond dyma I gyd dim ond iaith y Weavers. A oedd y Weavers yn defnyddio cydseiniad y Burls. Pan oedd nhw'n siarad y Burls, siarad y Weavers, ac yn y cyflwr Tough Talk, y cyflwr Burl Talk. A dyma yn y cyflwr Tough Talk, lle ni'n disgwyl nhw ddefnyddio cydseiniad y Burls yn aml. Wel, yn gyntaf, hyd yn oed pan oedd nhw'n siarad efo'i gilydd I Weavers eraill yn y cyflwr Burl Talk, ond nhw'n defnyddio cydseiniad y Burls weithiau. Factor yr amser hyd yn oed. Pan o'n nhw'n siarad efo Burls, oedd hyn yn mynd I fyny, oedd o falle'n ymaddasu am cymhwysio i'w cyd-strwtsiwr. Ond, a mae hyn yn ddiddorol, ond yn y cyflwr Tough Talk, fama, pan o'n I wedi cysylltu cydseiniad y Burls efo fod yn wydyn, wedi creu mynegau uwchradd, dyma'r gyfartaledd yn saethu fyny. A doedd ddim a deud yn dibynnu ar y cyd-strwtsiwr. Oedd y Weavers jyst yn defnyddio cydseiniad y Burls yn fwy o amser, ond nhw wedi mabwysiadu cydseiniad y Burls. Yn union fel oedd y dynion ifanc yn dweud wedi mabwysiadu F yn lle.
Wel, oce, mae hyn yn ddiddorol efallai, dwi'n meddwl bod hyn yn ddiddorol. Ond, dyn ni stopio meiliad, a dwedes i dylai myned ei uwchradd bod yn gymdeithasol arwyddocaol. A mae gwydnwch yn arwyddocaol i ryw raddau i fi, ac i chi, mae'n debyg, ac un cyfranodion ni. Ond be mae gwydnwch bod yn fwy caled yn meddwl, bod yn tuff yn meddwl yn wir. Be oedd ystyr hyn, iddyn nhw. A mi ydy hyn yn meddwl ein peth i ni, a ydy o'n meddwl i bobl yn dweud ffei, mae'n debyg o ddim. Ond ni wedi ceisio creu hyn yn y gem trwy gael cwffio fel rhan o gem. Ond beth, oedd hyn wedi gweithio beth oedd arwyddocaol gwydnwch i'r cyfranodion? Wel, o'n i, fallas yn helpu i ffidio hyn allan, fallas yn helpu i ni weld be maen nhw'n wneud os dyn nhw ddim yn cael cwffio. Os ni'n sôn am wydnwch i union yr un peth, ond heb i gwffio bod yn opsiwn iddyn nhw. A dyna mae'n eithon ni. Ail wneud yr arbrawf, ond heb gwffio. Ond popeth arall yn union yr un fath. A dyma'n gyntaf beth ydych chi wedi gweld yn barod, dyma be oedd y sgrin arall. A wedyn y cyflyra heb gwffio. A ddod chi'n gweld, dyma'r effaith rhwng y cyflyra yn diflannu, dyma'n rhywbeth. A dwi'n gallu cymharu'r cyflyra i gyd i chi. Felly, yn y cyflyra heb gwffio, ac yn y cyflyr yma, Burl Talk, lle mae'n cysylltu'r nodwedd ieithyddol a bod yn Burl, dyn ni'n gweld bod y Webos weithiau'n defnyddio'r defnyddio cytseiniad y Burls efo'i gilydd, a mae hyn yn mynd i fyny os nhw'n siarad efo Burls. Ond dim ond pan oedd y ddau peth yma, bod yna fynegau uwchradd a hefyd ystyr ymarferol i bod yn wydyn yn galed yn yr arbrawf. Dyma ni, rhywbeth wahanol yn digwydd, lle mae cytseiniad y Burls yn cael ei defnyddio fel cytseiniad adferol i'r Webos. Felly, mae hyn yn awgrymu, a mae pobl wedi awgrymu hyn o blaen os gwrs, bod graddo fynediad bwy syledeiniad amrywiol ieithyddol. Ond dwi'n meddwl bod hyn, dwi'n meddwl mai hyn di'r arbrawf cyntaf sy'n dangos hyn yn y modd yma o leia. Mae'n awgrymu bod mynedion uwchradd yn lledaenu yn haws na mynedion cael cyntaf. A falla, dwi'n meddwl bod hyn, mae dyma'r rhan mwyaf ddiddorol falla, bod yna falla dau ran i fynedion. Yn gyntaf, natur y nodwedd y fynediad, hynny ydy o'n perthyn i grŵp penodol neu i nodwedd y grŵp yna. A hefyd bod perthnasedd cymdeithasol ymarferol y nodwedd yn chwarae rôl pwysig iawn. A hefyd, dwi eisiau dweud, dwi'n meddwl bod yn bwysig gallu gweld y dynamig hon ar waith trwy ddefnyddio ieithoedd artiffisial. A dwi'n gobeithio bod i wedi felly perswadio chi ryw raddol o leia bod na ffasiwn beth a drosoffol ieithyddol yn bodoli. A gellid wylio newidiaeth yn y lyfodi. A gellid llawdrin newid yna ieithyddol a chymdeithasol a mesur y canlyniadau. A dwi ddim eisiau deud i'r llaw, y dylai pawb wneud. Dwi eisiau deud y dylai ni gael gwared o edrych ar iaith go iawn a jyst mynd i'r lyfodi a wneud arbrofion fel hyn. Be dwi eisiau deud ydy bod hyn yn gallu bod yn gymar pwysig i ymchwil ar ieithoedd go iawn sy'n gallu testio damcaniaethau am brosesau newid. Oce, jyst cyn ni fynd, dwi wedi sôn am ddau arbrawf chydig bach yn hen wan. Dwi wedi gwneud lot o waith ers hynny, ond ni eisiau sôn am gwaith yma, achos o'n i'n meddwl sa'n ddiddorol chi. Ond hefyd, achos dyn ni hefyd wedi creu rhywbeth eitha newydd. Dechreuodd hyn cyn y pandemig, syniad oedd sy'n ni'n creu fersiwn o'r ail gem yma i fynd â ni i amgueddfeydd a roi ar-lein mwyn i bobl gael blas ar math yma o arbrawf. Mewn ffordd hwyl, a falla sa hyn ddim yn creu data efo lot o reolaeth ynddo, ond falla'n creu data sy'n gallu bod ychydig yn ddiddorol i'w esblorio mwyn sbarduno ymchwil newydd.
Wrth gwrs, wedyn i wrth y pandemig, ond ni'n mynd allu mynd a allan ni amgueddfeydd, ni'n meddwl am hyn, wneud hyn, wan. Ond wnaeth ni ofyn i'r llaw i fyfrodwraig o'r enw Helen Liw rhaglenni hyn, a mae wedi'i gwneud gwaith pennigamp, dweud gwir. Mae gen ni gêm, o'r enw Kind as Minor, lle ydych chi'n chwarae rôl aliens ac yn dysgu iaith arallfydol ac yn defnyddio'r iaith mae gyfathrebu ag aliens eraill, ac ydych chi hefyd yn gallu cwffio â nhw. Ac os di hynny'n swnio'n falle chydig bach o hwyl, mae croeso i chi fynd i'r ddolen yma. Falle, os oes yna ddiddordeb, fi'n hapus rannu'r ddolen efo John i rannu pellach. A croeso i chi fynd, ond dyna mwy yn y lai popeth. Felly drwtlo, neu ddiolch i chi, a diolch hefyd i y rai sydd wedi cydweithio fi ar y prosiect yma ac yn cynnwys y llwyth o aelodau o'n lobodi yma Prifysgol Pennsylvania, Cultural Evolution of Language Lab. Diolch.